Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad memiliki beberapa senjata yang beliau gunakan ketika perang melawan kaum musyrikin. Lantas apa saja senjata perang Nabi Muhammad? Berikut 9 jenis senjata perang Nabi Muhammad, seperti yang dirujuk pada buku Al-Wafa, Kesempurnaan Pribadi Nabi Muhammad oleh Ibnul Jauzi. Simak videonya sampai selesai. Jika bermanfaat, jangan lupa tekan like, subscribe, dan share, agar lebih banyak lagi orang yang mendapat pengetahuan. Baju besi. Ali bin Abi Thalib berkata, baju besi Rasulullah berjuluk Zulfudul. Pedang yang dimiliki Rasulullah, menjadi simbol keberanian dan kekuatan yang beliau gunakan dalam pertempuran. Pedang ini juga mengukir sejarah kemenangan Islam. Ibnu Abbas mengatakan bahwa Rasulullah menggunakan pedangnya yang memiliki julukan Zulfikar ketika Perang Badar. Pedang itu pula lah yang beliau mimpikan pada Perang Uhud. Hr Al-Haythami. Ibnu Ashim berkata, Ali bin Husain memperlihatkan pedang Rasulullah kepada kami. Ternyata, gagang dan 2 gantungannya terbuat dari perak. Lalu aku menghunus pedang itu. Ternyata pedang itu tipis. Sebelumnya, pedang itu adalah milik Munabi bin Al-Hajjaj As-Sahami, yang kemudian diambil oleh Rasulullah pada Perang Badar. Hr Ibnu Abu Syaibah. Pelindung kepala dari besi. Anas bin Malik berkata, Rasulullah datang pada Fatu Mekah, atau pembebasan kota Mekah, menggunakan pelindung kepala yang terbuat dari besi. Hr Bukhari dan lainnya. Tombak. Anas bin Malik berkata, Nabi Muhammad memiliki sebuah tombak atau lembing. Beliau menancapkannya di tanah, lalu sholat menghadap tombak itu. Busur. Ibnu Abbas berkata, dalam perjalanan Rasulullah berkhutbah pada hari Jumat, dengan berdiri sambil memegang busur. Hr Abdurrazzaq dan Tabrani. Bendera perang. Dari Abdullah bin Budairah, dari ayahnya, bahwa panji perang Rasulullah berwarna hitam dan benderanya berwarna putih. Aisyah berkata, bendera perang Rasulullah berwarna putih, sedangkan panjinya berwarna hitam, terbuat dari potongan kain Aisyah yang bergambar pelana unta. Hr Ibnu Abi Syaibah. Tongkat panjang. Ibnu Abbas berkata, membawa tongkat termasuk di antara tradisi para nabi. Rasulullah mempunyai tongkat yang beliau sandari untuk berjalan, dan beliau pun menyarankan agar bersandar pada tongkat. Sangkur. Dari Ibnu Umar, ia berkata, Rasulullah menancapkan sangkur beliau di hadapannya. Lalu beliau sholat menghadap sangkur itu, sedangkan yang lain ada di belakang beliau. Beliau melakukan hal tersebut ketika dalam perjalanan. Dengan dalil inilah, para amir atau pemimpin mencontoh perbuatan beliau tersebut. Hr Abu Uwanah. Ibnu Yazid berkata, Najda al-Haruri mengutusku untuk menemui Ibnu Abbas. Apakah di hadapan Rasulullah ditancapkan sangkur? Iya, saat peperangan Khaybar, jawab Ibnu Abbas. Hr Tabrani dan Abu Yala. Tongkat komando. Rasulullah memiliki tongkat komando seperti yang dimiliki oleh para khalifah saat ini. Abu Said berkata, Rasulullah suka membawa tongkat kecil. Beliau selalu membawanya. Pada suatu hari beliau masuk masjid, dan di tangan beliau ada sepotong tongkat kecil. Kemudian beliau melihat bekas ludah di arah kiblat, maka beliau menggosoknya dengan ujung tongkat itu. Hr Hakim dan lainnya. Ali bin Abi Thalib berkata, ketika berada di pekuburan Baqi, Rasulullah duduk seraya memegang tongkat komando. Kemudian beliau tancapkan tongkat itu di tanah. Hr Bukhari dan Abu Dawud.